Ubwansu bw'omugusi. Omwanchwa omurigereria naende tigankwariganiye ime ya Ndizi TV obwansu bw'omugusi iga no tubwate iganga yo gosemia gukumanyia na gokokiboigo gose gokogokia gukumanyia na gogosemi njire ndio nsio ranche kulibeka ina iganga ya Ndizi TV ime yebituni bitu bya gusi na isiko ya gusi andonse astoweka eski umorobelera sembe bonaiga igokoro kwa obolema ase obogima na inche no murario Jareda Wilberforce obolema ase obogima no morobelio okugochera kirali tuko ne chinsa bunechiga chia rero nyuma kagwa kolera mangana nde nyuma taragenda mareti kara tutonge liso egere uraranga nkito bwate omwancho murigeria rero ase studio nigo mbwate gesio kyogotwara lisase mbwate sase mwise ko murabera kabisa mwise ko mosera ogochiko twerra to kugamba nere tego twerra to kugamba nere to gwakemba kabisa igoro yo bolema atwerese mangana bera tato tonyara kuba to gwesemia kwegokia naboigo na kwemonya inyoro mwanchwa naboko tonyora gwetera social media pages chito Facebook Ndizi TV News Digital naboigo YouTube Ndizi TV News naboigo ototwitie gwetera @Ndizi TV News namba yesimi eronere yire igoro gabo asekerole kiao otwakere simi gose otolikere ujumbe nyenge gose SMS elinde tumanyenga naki utagete nyuma tarakora kende yonsi ngoleta lisase atokwanie toteya marieta nyuma yayo ngoleta rumugano sokoro ngokoro mugano sokoro togende ningambo tukorera karibu abase studio Biamana amarieta ao naende ngaikwaru abayane nkoro kwa Dalin Monyanki omwenga korwa eronke ere Esise Ward Borabu Sub County Nyamira County. Dalin Munyangi omwenga. Yeah. Karibu aiga no Ndizi TV ano bwansu bw'omugusi omwanchwa murigereria gakubanka mbwate gasiniga bono na omokonde meria semo kugunkorikaiga mariogi maeta makuba masunye makuba na mioro. Karibu baba ano Ndizi TV na incheni incho murario lia brother power ngotana koletero mulio koro kunga obolema ase obogima omwancho mulira tanda ya mase yemo aso mugano osokoro yane abika bokenyo mwancho one ngakiyemo katwarure asemero bilito ya kera litukoto ikaraste na sokoro na botambe tingumanya na ase kisokoro akite kubuta na inche kubwa abana bande ba minto na ndinje narengo moke nende yarengo ango na mubolia sokoro katukabe kire chibando likako na gukaranga hante biyara eligere lyokoboko kwerigere ligesanyi lyokoboko nando ndende lyokonde kwerigere lino konde okonte bya nanche ndigererie komote bisawa konte bana tigango tebi ngakiyemo muntu narenge seitaigo mugaka oyo igabwate ndamwa mwembe gochia sabantu bandi mugaka oyo akorora chibando chire buya mugondo kwao igakugutangora inkwaye mugaka oyo tari gutakabana ba mwana onde bachie skuru mugaka oyo tari gutakarore mugaka onde gose monginonde bwe bayeti buya kiregente kiya gokiarenge kiaye yaro mugako yakabo mugako anchete bina bana bago chikorutana bigenese bale gotiena kwego chire somo tureti kende gego chikabage sininiga ochire somo tureti kakie yemo yara katole no mugako yo murabake liaba isabale bibega ora inchago tebya liaba isabara bamure bibega na boisa kaimugetie engombe yane eyemo kasiba egochia ekorambaria kwa mugako oyo olengo mwa matone ekoruma chibando egekamago bekamago ngai komiga kolengana yale go ikeri kagere go yarambale tigwetero robago omugako oyo kanyoro boti ng'ombe yaito yarumire bando yaye tanda angereti tachiti mwana yara yaimugete
okominyoke yema ase yemo paka ase omoruoti nere omogambi eindo gochigonsoera ng'e ebinto biane chiombe chiane chiasarire ebinto biaye yare gonanyorete esamasi nere korokwa esamon ngochiweka bwa omogambi konyora lisango ria batureti bakongambia ase eng'encho ya okorisia endagera ya omwamatone yae kambere ngaki enkong'uri kambere rituko rintambe ekiagera ebando biaromi tukoreng'ana na inche nechibando chiare goseboka kera nkorugora yarutia amatuko rugora iga taigo chinse yatogorete bando lakini omogaka oria akoma abaruoti bakamobwatisia goikanga akwa obwaini ngaka na chibando chiri yariete ngaka na shiringi chiarenge chiminye yarenge bese enkong'u yare gotokera ebigeri ngateba ninde nche kuna kanigwa engoro tige ngambie engoro tige ronye na bwata mamocho basi bono nyuma yo myaka ebere mwamato yagachega twara chiombe kali eng'ombe yemo chiombe ang'isa toinye litukolia Jumatano liarengeria miruka yara tokogenda miruka kegera bagaka gatoga chiri twachikoyie bara abang'ina bachikobogori no enyongo nabaiso tobakaba bachikototemisi no nyeng'ondi twagorire igo twagachire chiro twatigo mochie anda ake ole buoka ekanyare kananga egeitangia sige tubuya eng'ombe chito eng'ombe yo mugakoria chigotamboka korubuoye talia yemo tali ibere chionsi chiwaka gwana yara chikomana kwabusa ibando bi chikwabusa inyora ngachiro chiko chiare korisia nechibano nechinke chiare ngichekire mu burugo mutangani chikwabusa chikobeke sike na korara mugondo wonkorwe chiro yona ngarato mugakoria oimugete amaboko igoro gesieri abegeta marunse ogonsoranga mugakabika nyabera na gwakanete emyaka ebere yaetire lero narikorire gochiweka mugondo konyara chiombe gochiaria paka no chiramberere ti mugondo chiombe ibere komorigereria komotebinche no munyakanisa timbugati mang'ana naye ni bonto 15 ikabuya kotonara gwakane gesiomba sokoro akambe toro charwa ero tambogonte biyara asenseye toakania mabe asamabe oyino mugano sokoro yano yamobieka abika wokenyoraire. Wow, Darlene. Yes. Karibu maana ndelimo. Asante. Aya sokoro yano naro? Ya bakure bonse. Ke goto baikere dia? Na baikerete. Ya bakwete 2015. Ego no bwate megano mege. Yes. Okay, ninche ngijonte ye megano lema ikanase kero ge no bole muka pisa bono ga no tolendizi TV bwasumo gusi nande to gukora kuruaga to kesko gari oiko toneli monuga naliora mayende ngambora ndizi gwakoraki Nacho. Brandizi TV gwacha tagetole mebonaye ninka minto no murobiri oyo no yoito okorokungwa bolema ase obogima omwancho murigereria ekinda tukwana ritukuria rero na omosubati oyo okoroku Darlene no gotebinga obolema igorobore na bolema mbuli gochika obolema igorobore oyi nengambo gosere ngana yabere gokono seke gusi kerie kiere na bokonyore kera bagaka baito abanyamaiga bagocha batebanga ya to sekerera kerema obolema igorobore eng'encho yaye neringaki na bogokina korebia ande gatiga ochonyorenga gwakorireki konyarire koba gokoremara. Darlene. Yes. Ona so wenge Darlene omwenga ngai gwate boiboire ronge. Darlene ndikwa iboretwe na ndi ngai gwasomete. Iboreto mwaka 1997. Nkasoma school lower primary ndatebe Magombo DB primary school ari Eskimo. Buya ntebe seitontombe aseng'encho Eskimo tali seito. Eskimo tochieto. Okay. Seitontombe. Porque tutu masaba. Bueno, no tokinerete Eskimo mintorende. Abo Eskimo nasometa se school koro ku Magombo DB primary school koro baby class mpaka class 3. Then nkaenda ronke boarding.
koru class 4 mpaka 8. Kaenda Nyabururu Girls koru form 1 mpaka form 4. Then University of Embu edase degree. Igo lisa sembwata se studio mwancho murigereria no muntu oriete bitabu kerote na wate degree no toro chigabwo igen tabatinga omwise kembwata se studio na bwate oborema bolibo koreka se songo tokote ba physical akero kumurigereria akoboko kwaye okomo kwokorio yes akoboko kwokorio nkwanyarete koba kugotwara omuchando now anda ke Darlene ayeno mwana ukarengore ase familia ino yo kabere etere batatu igo ndo yo gati igo na yebono mwana ukabere ase familia ino Darlene tweresera ngo kina kwao buno kinete skimu gaiga oboremo obo bwao bono turoche indio chite kobonyora baremo bona abanyorete kerona na korire school na korire university and this kobono nganyete graduation yes ero nari na of course omuchando chete koreto baremo bono omuchando chagete kero na soete university buna na soete first year iga nari omuchando yo chagete orenge kogera na twara epileptic symptoms oko buna koli kwendrume no kwendrume umwaka kibono uyo mwaka kiyo 2015 aliyo started university nalo chagete kurwara kero naso kero muchando yo chakaro nabo yaikirete mpaka amaro koiru nyagitari Tio karioka mpaka esukuru yanyorete nabono intue muchando yo ntoko yo nyara barangeri omoibori nkasugumana no muchando yo asegeka ekaika mpaka kerona ya beterere tingiru Eldoret referral kiga ko bagonkorera scan bagateba muchando yo bwa inkaina na hydrocephalus nekero amachi agwakimilete asobongo fluid area bongo agwakimilete bona ichora yagera pressure yakina Darlene ngire ngora omwanjo murigererie ko kungandizi TV obwansu bwomogusi asto ko toke manyete murulira sembe ko kunga oborema asobogima mbwaterisa se Darlene gaso ko ngeresa mangana ndega hydrocephalus okay mama tao ne tingomba kaira mboli sukuru na alikwanire omwanjo murigereria naboko tonyora gwetera Facebook page yeito Ndizi TV News Digital nabaigo ase YouTube channel yeito Ndizi TV News nabaigo to tweet at Ndizi TV News enamba yesi miero nerinya nago chencha tolikere gose otuakere gwetera hydrocephalus kabetereri nkabarbo motwe erinde amacha yuarusi ama kerona abareto motwe yubono nkabekerwe somehow pump gete ekorokwe shant yes erinde amacha yunainde kara ichore nainde atirimbo kegochinda bono nkabekerwe omupira erinde otirimbo kia amacha yugochinda kind of ne outlet bono lakini nkakaga bono kwa wende na bwenire ngaira ne school bono nkagete na bono muchando uri bono around ye nari nkonyora chiuka ngoira ne school bono nkagete nari na omuchando no erire ekoero muchando yo igorenge ko affect ukuinyora memory was affected bono kingo sugumana no muchando ye school tingo nyara go drop out ekogera buyo isa goteba inkyo go drop eri out to kweresa bono ngabatikansu gumane igo ndete degree ejo ekogera tato ekoreiro ngirire school igo ka ne university bono ole ekero go chikobekerwe shant and staff in second year ya eri yes bono ingoira na third year ngakaga na bono nari ngoira na ngiranera masomo bori kinaike sukuru nande omuchando uri ukairora ukagenderera buno renge nchenaro bono nkarora na bono tindochi ngengende
other than ko embrace omochando oyu nainde ng'enderere nobogima amenye noro bono menye noro ng'onke ng'ane gwetate yo mwancho muligere ringa nono mochando yaro epileptic go save manyune ebiendrume noro no bolema kivyake igo Darlene kolengana no manyi go se nerichiko ria Kenya sirire bono igo bolema totebe officially bolema bwa bochagete gocha omwaka bweti bubiri na 2015 yes bono gwaikire iga omwaka gatatu mochando yo nore kwabekirwe shant kwa muri ngati komenye amono mochando yo nkakora iskuru kinyobwate of course rende tingo tebe na performance yarenge buyege kogera my memory ti yarenge obuye affected in a way nkakora nkacha isiko bono kinkanyerete graduation omuchando yakero renge gocha kero rinde siorori yachireko yandutanse nkoyeigwa nare lakini at this moment egere kwe aligania kwa manyanga bono na isaransa iga sare sefa na kego chake basa ko tutagosenerige na igoro gosande samache ime goseri contact and stuff yes lakini at this moment bona ekero yachete it was on 9th of June 2019 enginyorete baketariki ona renge korosi sapa na ekero mama arenge osoka kurunga igantebe tinoko rero sapa etokorosia mandasi na neke and so I decided to make it earlier eko era bono chona nchete chitoro kore buango nso ebuli bono kero naso korosia mandasi ayo amafuta ajire nkaroli koru sitting room ngaenda jikoni kinyabutorete tayari gochikorosi bano liko tayari gochikorosia mandasi yali nkabeke asinge nchotore tuarenge nche na tata na mama tuwe kantuarenge bange nkarorana mandasi yana masini nitikambe kesuguli beke amafuta sugulime elinde aje ndoseri ya mandasi yali nkarosi akajia nkabeka limo nkaijora hone liria kabere na linta inyure tinki kiagenderere tokorora igo na yanete carbon area noroche riko ushago noroche ne chingo togotumia bono timaiti igo na yanete ama rio kiriri mpaka likagera nkaban conscious the next moment inchene nyorete kinde kurunka noroche the distance yero mpaka gocha keumbu engencho na arweto ororo bono bunango tebigwa it was miraculous ndatebe ko erondeta yondo setio bona jiete nkayie na inde ngeijora ngoja asana rutarambe ktura ne maigas nini ndikore okorosia mandasi kwa rosiri tangani kwa rusiri na rosiri na bekire riko litangani na rusiri bona nari ntamaite gose na begete ya ntamaite what happened koruga lakini ekero gotabo mugano ko uniringa no rigoyete na ndoke ijora igonga ndiko gweta mafutari wow bono koboko kuliko gatanga na riko asande na yete mkero kamera bunendigerere tiga na bom mbwate some scars aseri egekoba kiane amone emboto iga okoboko ngoyete mpaka ekabetereria ngorerwe grafting enda nero yarenge most affected bone kero na rueto ororo according bunango tebiwa igo na rueto ororo na inde ngasieke jikoni na rio tatago swa kurugeita iga ono nche nkomo imo kerie blouse while unconscious nte manyeti bono nkomo orokia na inde tarochi na ninyugwete era bono iga kerete amo deputy at that moment igare ngomo deputy bono iga na ero mo head teacher oheronge primary igare kazi ni ane arumo murabwe muromo abatata omonene akamotebi na minyoka tigera abo minyoka ikiobwate getigero nchuo mangana asare kiriga na mama asarenge akarangirwa akaminyoka agancencheri cyanga chiria chiarenge amafuta arenge konya gonsamba akambekire yankere free
bono nche I was unconscious yet bono ekero nachete koigwa bororo bona mafuta ali agonsamba nekero naikire kiumbu nari ngorigereria nsa chi egesunte kiachakire kwa barakini ndoche kiumbu ali buna abantu bakominyoka emesiga bono nari nagundwete na ankiumbu nari nagundwete na naigure bororo yani mpaka ngochaka kolera na gukura lakini era akagase garirio kangasoeri wa emergency kisi general kingosoeri wa emergency abo onkokore ondigisete omubere bwonsi yani inkokore nonye first aid ikona ko ikubororo ngokuro kobe lakini we thank God nanyorete omunyagitari ororo omo Cuba koro kwa Albert Phillips Oh, by then abakiba bachire Kenya. Oh, this is 2020. Oh, yes. This is 2019. Oh, 2019, yes. Abakiba bachire I think 2017 if something like that. Omo Cuba yaga nkonya. Omo Cuba yaga yani a specialized skin external part. Omokibo yakankonya ka asen ekerona akorere twe scan ngatebwa bona asiye ikeiro koboko koyete beyond kokonywa koika kobutoru ende otabuto iri emineti kogenderera kugunda kore ko affect the rest of the body one kabetereri of course ngokorerwe counseling wa nchira okay taranda gochika abo surely na wanji gotembe story sama ngana yako bertera kinende bono bugima na nde ninyege ntinganya sao konyire kwagendereire wekera mpaka gaiga asigwa ikiro mwancho murigireria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu pumugusi umururira sembe gukoro kubolema ase obugima na rira ase studio igombwate omusubati Darlene Munyangi omwenga kurwerongega ali skimu esise ward Nyamira County ndirete gutwerera make igoro mabwaye gutorokinge kene pi obolema igoro bole na ende bolema mbuli gochika. Now Darlene, yes, ekero watebe tikubono habari ya chimo kongo buturu kolekera ninkagiritenga anda kenkwale ngiritenga no ikirase ekero cyo kiranga ngono ngakiya mutu bwate kimukya ke mukyo mubere kero kwale gokina ngakite okwale ngano no cyo butu bwate kimukya ke mubere litangane kero kwae tu habari nga no cyo buturu okoboko nki ashita sobongo bwawe ime kosbono nabe ko twaro ndatebe obwoba litangani stress ko igererio bugima otabwati koboko na korigereri no koboko okuna kinagotumire na ende bono na kintari gochiko kogotwara ekaba obwoba ekaba stress ya nabondoche chieto lakini renda I thank God asengencho ya mama. Okay, ndato bwatera bugo tunyuriye abaligereri baitonga eyekoro kwa Ndizi TV umwanchwa umurigereria obwansu bumugusi egetaseni kyachire nkuma ime na isko yagusi na nina kigetaseni gyoka kebwate omoroberio bwoborema omoroberio kurigereri bene kigima amangana andonsi aliago kuna abantu baito abale no borema kogosomina okomanyina bakokokya igoro yabeke ime omoroberio yo nyumotale temegano mune yo minto Darlene na bakole temegano nero yamagenderero ebirema bikolete wakuminga kene obolema no bugima na borobwo ebwanchirinde yakivya kentagete bono wekerego mwancho murigereria tonyore gwetera Facebook Ndizi TV News Digital na bwego YouTube Ndizi TV News inamba yesi mierone yerega gwasekerale kya obutambe ntwana gochenchia na bwego ototwitie @Ndizi TV News mwancho murigereria ase studio mbwato musubati Darlene omwenga tokogenda somutimo komosini niga nonye mache tokwera gocha togenderere kurwa se Darlene agoteba ngambu ya mono asema momwabo. Ndizi TV obwansu bwumugusi Kiremambia yamatuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Bona botambe to gochakeri ritkuliao ase obwansu tumede na manga koraganire ritkulie goro no botko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki
Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mada tena ki tiganda sokie kerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe mwanjo muri ari ntura gotiga maega imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubyo no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhiya tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS basubali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV M-Star Electrical neduke koni bintu by'ugutumika istima by'ekinyencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi socket chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsaye chinde, asumu chiwo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare asiste chenene yechi bas angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yuboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo toereru bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bilenko biegisemi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi aho mwancho muligereria inyoranga eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobelera sembeo igokoro kwa obolema sobogima na lero tatu kworokinga obolema igorobole na bolema mboli gochika nkonyorande nkuratenga ndogotera nkuralinko gosengole gotera nga igorobole obolema igorobole na bogo kinabuya aya kararwale kumbe neki maene Ngomba tu musubati dalini omwenga ase studio mwancho muligeria oendrete gotwerera make buna achite kole mara
bono konya twike dalini asogoteba nga abaibori bao no chaga bunga ki ayenkwa tware tokoburukana ogatwara obwoba abantu abande bamino abana bamino n'abaibori bao ekarabona yekirenga nkobutoruro okoboko kyagaranje nginyorete ekero mama tebeti kunga bono omwana oyo kwenda tenga ngara rusigwe riso mama gare gukana orengeri nga bona ise kurusigwa amaiso tagocha gutwara kieni baise kemba gocha kumwancha nebinte kabirebyo ayena kia abantu bamino banyoreta bari eyo kutura kuboko kwao abairi okay ndikanda teba na mamere of course omoibori goikatware stress adese buna na inche na igwete lakini tangorogetie kogera nere twarenge komanya gitari sabantu bonsi barenge abale mupi mama iga achagete konga guidance and counseling inonye n'abanyagitari batarangikera akachaga kontebi nabona asije ikire yabetereirio kogoboko kokobutorwe buno munyagitari atebire bono ubugima wikabogenderere aka prepare bongo bwanena gochibosia koboko tikoyo ekageranganchira na kobutorwa koboko ogwanchirana kuri kogankonya mone kogera nonyendirinde nyagitari bona abantu bachire kondora nabutoirwa koboko lakini amautande naro kona abantu barenge gocha ko bachire bateba ino manyetonye onyontebia onyontebia angana aligete munyagitari gete gosenkorwayi anga koboko kongo butoire anga kwaba moyo kono murigereri ndora nae ebadrenge gotema ko sarcastic nawe bagotema ko gosekerera indirect nesekereri eri omuntu ago atenga mbuyore kotolibuya nabarga tolibuya ko bino nyongini volvu ororo angwente ko mchando tobe tegetia ka mchando yo toyo ani mine tia gotema ko go blame na nayo mchando bona osabuli bona bo mchando osaba iboli na baona bo mchando ina kocha ko buturwa ko boko ko mwancha alafu egento kende abantu barenge gocha ko bagosaba igariri abantu gose nabekanisa bachire kwanyora ande babere batatu bachakire kolera ko bago saba kwamanya koirwa omonto kwaibwe nginchogete amabera ali agocha bakama namaliga to kurama yanda seke gusi na Darlene okwangwa bona toendega kwa bwenere kwa butori okabako kwa rule nyagitari ko graduate kwale gochia in fact na process at graduation from hospital yakogera na bete nyagitari mitinye bere igo final sto kanda graduation tinchie tie ko era maute konyora tarabo okay okwangu nkwa beto abantu mbale bono mwarenge ange kero muchando ngo chana twara sto murobere yo Darlene abantu abangi kukamara bona nganche kero na ukolete abasani bane bagantama omukungu agantama boyfriend yane girlfriend yane gantiga nebinte kabirebyo ekenyoro nkagaria abande paka baibuli babo bunaye bono Darlene kanyangande taliaye kwanza nona mwibuli yo bono kurigereri gwinchira getengao uno muntu takareti uno yo tali umonto ngabona umwana yo korereki ole maire ekinko batebekere practical Darlene kyagera nche no mo le maru na ndini ma tobo matu akorere gento kieki ni ma tobo mama na tata bali gwetera egere konki mpaka agaste na ikire anda akaye ekinyoro kino aboli bawo mbabete baguatananwa kusayo monyene ugatananwa na ende ngaki monyarete ko bamugo shugulikire nganeye wekera bono ikirite gasore. Okay, abaibori ko bagwatananwa generally ndatebe ntebe mama na tata igo babwate some sort of discipline to their self kende ke babere arenge gotema ko ba sama private kere kiaboboka lakini binde bibere bitatu igande mbire oko na rocherete ntatebiri eko era dinde gagatogo ndande igana mama bono inyora na abangina bali bako bera parense mo igago senkende bale ko gambaniga gusaba ko ni kende bono batige kibale gokora batorigereje batige kibale gokora pi batokoba na maiso akeigo kwamanya ko igukoruma ina yani kelio ko eaves drop lina shigancha maene oyo
tarenge serious. Yani wana still egento kiryo ko babe kera mocho ekero mwaetire naende bamanya nabo kiabeta chinkoro chiabo. Alafu nchemo nyene personally bono okay egento abantu babwata oborema batari gocha batakapia maene noko okororerwa mabera extraordinary. Bono nchena waetire bakorigereiri bagokobire gwachire of course naboko note buna bako bunjira bako kongia bako tonga maiso nabakoranga abantu balimbangamba kosekerengera linkire gyachi gyacha. Lakini naende bali kwa igwena kere egente kigyoka bono monta akorengere lina bono nakibona arora. Lakini onare goteba ina egento giachete with the time nkachaka ko adapt bono no goteba ina nderi onsi maisha lazima isonge oikobo gimabosuke bono with the time nkanyora ina eywe ngenchate bena kabebu neryogi ase kawaida bono mune mbule ko bugaisko neryogi asenda asengencho erago kwana nero nalinko tachago chiali buna mbono liro balikonywa irorere kibaba you made my day nganagi akukwana koirorera tacha kabisa buna mbono liro wow now darling yes enta testing nje chinsa chito tuske kurugabo bono kware maire kwiranire kenyoro to chieti graduation lakini no korte school darling yo bugima bwo bonchokire gwachire se page ende gose ase kerengo kende kyo bugima yo komenya bono otabwati okoboko komo kalibo abantu bagwitabire naye gwitabire nakibono ogo survive nakibono menyete buna tugukwana bono iga tubwati koboko no mwesike wa college school wachire skoga mabona kibono iga menyete okay obogi mabono no nyene ko rigiemere mabono na korire school of course tari na performance ya rengengi yamona asengencho yoborwaire lakini wa korire na korire certificate ye no ere bono nkarengere rigiemere mo korige meremeye okorengereria nande na kingo chikomenya na kingo chikoruga ekogera bono okoboko ngo yogokoruga na inde erio bono inyore na no likabo no na yierete na eregerete ntabwati ko so wo stirimboro wo waeteri no nyene liberera lie jiko ligo etaigango igwa manyika once beaten twice shy bono inko igwena manyika ako nyokengencho gete bono tindi go chikoruga litangani eyanga tinda amanya gwesibeli of course na chetenga manya ko yesibia at that moment konyora tinda amanya go sibi yankeyo bono na kingo chikomenya na omoiboli koba seyo omoiboli tinaro matukama omoiboli na mama nera ateba na kero kwa mochiri na nkoli giore mere moteba si kire mere moteyo Kenya pira kine tigangenda sigete inyerikie omoiboli agotema gukana akiasengencho tora ikora nonya no mwaka tora manya bibere bitatu bunoko bona iga Darling currently okay bona iga story yawe igere so igere gonkuna mono mpaka ngo machikubanga neke gusinta kire gokwana ejekoro kundizi TV omwanchwa omorigereria obwansu bomogusi igombwata se studio mosubati Darling Monyangi omwenga omosubati oyo no mosomu mosubati oyo ntakete bono ototebie Darling sai nkyo gokora egere kwenyorera kende iga kiagera ase miaka yao nyanotataga credit notageto rosie tukia no chobo mole maru ngwikerwa igunga bona ngo mwiburira yero nkorera genteke kende nkira gokora no koboko komo kiragere tuteye abantu ngaki ya mono bolema okomenya gokorete ki nkoro bonto imagine boli ba ombalengo 3 minutes ne minutes akorete ki talengo gwikomenya ebieka nkyo gokora bono iga egere komenya bone ganko ninde chianka chi skirt skirts official chichia bae igone biashara ole bana biashara ande nkoni nde chi blouse nao ni chi anga chi abana okay iga ase biashara Darling bolemu bwa onchiranere boko letero mochando ande kurwa chi customer chiao osaye bie komo nyene kiagera chi customer chinde chire akogorie ase ngenchunga na mabira ngakito mogorie nera nyore kende ne chi customer chinde chire akogorie ngai chikore yakura so monto buto iro koboko kurwa so monte kerema
ne binte kabirebyo muchando nore chiwa koletera ko chikura nerio nani Darlene ngorete kana chitegaria koligerie profile yao na ngorete ndenga nore nkonyarore korosie bintu binde mironero okora yokoboko ntebe ngo muchando nore konyara se biashara gwetero bolema na ende emirimo ne naro chokora gari yokoboko I wishing kwa bogoria wow aya ngira nzibo leri bono egerendo chenga metusela korugari akona kondageranga ntalendeti ngototiga birense okay abo ase biashara ndatebe abanke at first barenge gocho because of amabera nabono yani mo promote tari na montonde bwensi kawaida uigorete biashara utagete custom kocha kogora abantu kocha kogora ina sengencho gose batebe na tochiko mogoria sengencho ya ebintu ya nebiya ndatebe na kujikubali owe yanchira na kori ekwagerete na bono lero tindiko binot ero ongo teba ina ujuo customer etogo deal neroga bunacha basi ekiago kwana gochiali shauri yake nchene besa entagete chenebe sentagete aiwande tutaongelea mbele bono alafu nainde nkagundwa nima etego chora eria kero na chagete kwegeria koboko era bono kolio na renge gotumia bono ya betere iringe gerio kobeko lika ndina bona roche no mocholero mia sana kingo chaka kwegeria koboko kobeko lika kingo chokora bitao bia tata iga tata no mwalimu kabeire nkaikere drawing book bono nkaamua go make use of that drawing book kanyora na ke ndoche na bongo nyara gochora nkara chora ebyane nchebwe karakini egaikera bono mpaka nkanyara gochora omontaro rokane of course yangakanire limo kabere tima etiko se ndugume tsanya gotworokia kino gotworokia emebwe kanokia naro chiji demonstration njire kwa bwate garia nabo kworokia omurigereri nga okoboko no komo nande no kobe lakini igoko chora omonto aise gotaka gochora metusela igakomo chora mpaka morolenga metusela boronge okoyana Darlene nkakete nkukora togochia kero tokona ko ligereri chi drawing echo nemechore yo bono iga litangani no levanto nandemero berikyo bwate wechimotwa cost ndaba bantu lakini nindo obereti yoko aroberi igo kwa rorirwe mwancho murigerie koro kwa Ndizi TV obwansubu mogusi omurolero asembeo gokoro kwa oborema sobogima ase studio mbwate omosubati Darlene Munyangi omwenga tabwati okoboko komo goetere mechando eya eresri ya moberete lakini bone gento gegoto moyo nkeringa no enyuma yokoboko komo kobutorwa Darlene omwenga stiria mono okoboko kwayo komo gwokobe nkonyarare gochora na konia ebintu biaye nande yabwo nanyorire ngana Darlene oyo nande nkaga ari tatigiri maega nara ase chi committee mbali na arigereri gari na anyorire amangana nga Darlene no ara ase board ya Girango Secondary School esa kolega asiengia ngano nya kabwato borema nabo igo ebintu nebinge akonyara koba gagwekorera ngano etabwati ko mwancho murigereria tonyora ase social media pages chito Ndizi TV News Digital Facebook nabo YouTube Ndizi TV News namba yesimi neri yabo tambe nabo igo ototwitie @Ndizi TV News Darlene esa lindo chito chigokora agaria aye kwaete ira mangana nkagetenga my sister Saro ntita na bali kumetinga lero na mwa kolege pindi kiaye lakini yekerene ne bona ana sobolema Darlene bono toango moyo umondorale skogaria umusubati umunyakieni light skin oikire amaisa tigire korora oikire orwarire amagura asarekire nsenjene yonsi onyalire kobaga konyora obolema origereti Darlene okumetinga nche ningi kegarie igas Darlene ikire mpaka agocha korekane TV me Darlene ikire mpaka agochore nchereje Darlene ikire mpaka abwate degree Darlene ikire mpaka robereti ko ba people toango moyo before ngika soko ba omoyo singincho naika gocha negenteke meanwhile buna konya
ko make sure nango display yare bintebi rwanirira ayo bono ri bagire igona re goteba na chane mat mat yengo na chagete korosia buna ngenderete ko ntango nanye kuna na njiki okorosia no komo mwanjo murigereria aya narari tokorra Imeandizi TV ntagete ematiye metusera nkumanya ringana kyako kora abantu bayora bana na atana gote ya abantu ngatuna imukiriga ntagete ngabayerorire ine mat ina yoroseti yes noko bokokomo I wish nayo twara chinga kichisa ine abakubwa banega ari muroche simugocha gonkonye kiagera ebintu bune bekero biko bachinsa achigonke kene ekero tubwata mangana amansu bunaya iga imeyo boroberio bwoborema ase obogima henkwana kwari goro ye mati bwango sawa mati igo na chagete korosi asengencho na nyorete na at first biasara mbia renge ko pick bono asengencho konyora na egeri gweliri na bwata okoboko amaboko onsi nkatema bono ko improvising engencho nda rosi bado nokoboko komo buneye bono no monto ntebe timoroseri abekere gari bosi ali na kietamberete igo with time nikimaliza vizuri nitampea nocholiere kai bono tomoyo darling tafadhali tomoyo asonde bwensio obwata acquired disability acquired disability totebe ko obole mogocha kwanyorera igwo gochekera kwakinire gose utaiboiri nabo koirana na te gotokonya koirana na te gokonya ayo ndigerereti ekogera oisa koirana na bogima mbogo chiande na indo isa koirana na igobona ayo monyene obogima bwao na marorari ao kwabwata gochibosia akure bono igo egase koromokia bantu bara barema tali bantu bagosaberera bantu bara barema na bantu bakwerigeri na gokoromokia mono korie bigeri byabo egase koromokia sabusi buya no ne baby obogima bwa kongire sabusi buya ungare lero mutumba 200 naboko okoraba sabusi talirasi mororokane bune ya makara inoko baino muntu oremarete ekinda lini okwana ta Indizi TV na ta Wilberforce okwana mwancho muligereria eyekoro ku Indizi TV obwansu bwomogusi omururira sembe okoro kobolema sobogimo kugochera kere tukuri Jumapili chinsa ne chinga kibine chiga chiarero gukomanya kogosemia na gokogokia engana yao yo mwerio darling ekero tuchigose komoroberio abantu baremarete it's good we know our rights it's good omanye na ko bomare maru na aye no montore no mobuna abande ko kenda ase chiobisi chi county nyore disability card serikali ekomanye ke manya na ko ba more maru temin anchirane self confidence kero we anchiranire ryolito ko gosaba iboli bali babwata abana bale marete kero mu anchiranire ryolito gocha kobisa mwana oyo thank you so much Darlene asengencho gocha somoroberito bobole maso bugima Imeandizi TV nande asenchira ya bene kegima tiga ngakira buli baombu yabona kibono mwako lyo mina akorokwa ya besho mwen no mwamungino mino Josephine bas mon digeretie omongina Josephine nabwo mwaka yabesh Kurundizi TV ine nkobina abaire asengincho wancha kolera lisaseliga lero lingarete liando seri tukogaiga omwancho muligereria ase goikiraga iga no turanyara ko batogokorera omurubiri tukolia lero aseri baga liabonsi bali bakoenekia nga omurubiri yo nyandire ko bakogochera asenchire ndonge asogokwana koimanyererio yo minto Joshua Auta ense meria yo koenekia obokeno noku no bwansu bwa Mariogi igonde no yo minto Metusela Ombogo naboigo tinkweba no montere bone Madam Ruth no alegaria na bali bonsi bakomekishwa ngomuro yo chira senchere ndonge anyuma ntara chikokora kapisa kora twalengana sikogabwo utagete toiche tokwane goroye birema nabo bono ko mbugerie simi yane asengencho kwali no morobeli yo enamba 0704 836 444 0704
836-836-836-836-836-444 igo nabeire omwarigania nabo igo omuraria asomorero yoiga bo bare maso bogima omosainya isio the one and only brother power Jared Wilberforce wekebiro binde tigamurendwe. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie video